Раҫҫейре пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлне тӗпчекен центр ҫӗнӗ ҫулта пирӗн ҫӗршывра ытларах мӗн парнеленине тишкернӗ. Ыйтнисен виҫҫӗмӗш пайӗ чӗрӗ шайӗнче кӗтнӗ теттене тупнӑ. Пылак ҫимӗҫсемпе савӑнтаракансем те чылайӑн пулнӑ. Ыйтнисен 26 проценчӗ. Теприсем вара Хӗл Мучи парфюмери тата капӑрлӑх парнисем илсе килнӗшӗн хӗпӗртенӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршывра кашни пиллӗкмӗш ҫын парнесӗр юлнӑ. Чӑваш Енре те ун пеккисем пур. Ҫемьепе пулни ҫавӑнчах. Ну, пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Эсир хӑвӑр тӑвансене мӗн парнелерӗн хӑвӑр? Главное, свое присутствие. Тӑвансемпе тӗл пулни те лайӑх ӗнтӗ. Ну, пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Эп районта пулса подароксем унта сувенирчики. А эсир кӑҫалхи Ҫӗнӗ ҫулта мӗн кӗтетӗр? Ой, даже пӗлместӗп. Ҫинче мӗнле салатсемччӗ? Каласа пӗтерейместӗп, мӗнле салат. Мясной салат, овощной салат. И все, эпир иккӗн анчах пулнӑ, нумай тумастпӑр. Кин нумай ҫиме юрамасть, чирлетпӗр эпир. Ачисем, мӑнукӗсем хӑйсем вӗсем тӑваҫҫӗ, вӗсем ҫамрӑксем. Кинпе пӗрле лармаҫҫӗ, пирӗнпе интереслӗ мар вӗсене. Эпир ним те ӗҫместпӗр. Шампански пӗртак ӗҫрӗмӗр и все. Ним те эпир. Мӗн кирлӗ пире? Ним те. Это самое главное сывлӑх пултӑр анчах. Ҫӗнӗ ҫула мӗнле кӗтсе илни? Чиперех йӗркеле, как обычно. Сире Ҫӗнӗ ҫулхи сӗтел ҫинче мӗн пурччӗ? Камсемпе кӗтнӗ эсир Ҫӗнӗ ҫула? Ывӑлпа кӗтсе илсе, это потому что болеет. Ҫӗнӗ ҫул уявне сывлӑх пултӑр, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп, например. Кӑрлач уйӑхӗнчи каникул вӑхӑтӗнче канса ывӑннисем вӗсене ҫу уйӑхне куҫарттарма та хирӗҫ мар. Ун чухне пахча ӗҫӗсемпе аппалансан та усӑллӑрах теҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.